İnsan? İnsan balası? İnsan? İç bir zaman körmedim. Ya o büs-bütün çıplaq da! Avımnı qaytarıp beriñiz! İnsan balası bizimkidir! Sen ne, añlamadıñ? Bu men, Şerhan! Men ise Rakşa, eşitesiñ meni? İnsan oğlusı menim ve tek menim! Añladıñmı? Şimdi ise def ol bu yerden! Qale şurasında süremiz buña ne deycek eken, daa baqarmız. Cünglida ne aytacaq ekenler? Demek, insan balası böyle eken! Qaşqır öz ailesinde insan balası yaşağanı aqqında iç bir vaqıt tüşünmez edi. Bu aqta bir şeyler eşitken edim. Şerhan ise aqlı. Onı şuramızğa köstermelimiz. Tegin otursa, baqaçıq kibi sekiresiñ. Vay, baqaçıq! Maugli! Seniñ adıñ Maugli olacaq! Maugli? Maugli! Amma şuramız ne aytacaq eken? Keleler, keleler! Ya dumayu. Qaşqırlar, yahşı etip baqıñız! Yani, güzel avcılar. Amma olarnıñ arasında insan, men insanğa qarşı çıqam. Ebet, güzel avcılar olacaqlar, amma insan öz sürüsine ketmeli. İnsannıñ tarafını kim alacaq? Daa biriñizniñ aytılacaq lafıñız barmı? Bu menim avım. Qaytarıp beriñiz! Kim insannıñ tarafında? Onı kimse öldürmez, o sağ qalacaq. Bu menim soñki uruşım olsa bile, o sağ qalacaq. İnsan, balaçıq, Maugli, men onı qorçalarım. O, sürümizge fayda ketirir. Men özüm onı terbiyeleycem. Bu menim avım. Baludan başqa daa kim? Qaytarıñız! Akela, ve sen, serbest qabile, cüngliniñ qanuna köre. Er kes özüni qorçalamalı, budır cüngliniñ qanunı. Doğru, doğru, er kes özüni qorçalamalı. Tınçlanıñız, tınçlanıñız, ahmaqlar! Bunı tek Şerhan ve onıñ quyruğı peşinden yürgen çaqal yapa bileler. O da doğru, doğru, o da doğru. Cüngliniñ qanunına köre, balaçıqnıñ ömürini. Satın almaq mümkün. Aytsa, söylese Bagira, aytsa. Bunı aytır ekenim, oğuznı köz ögüne tutam. Doğru. Doğru. Qanunğa köre doğru. Qanunğa köre doğru. Yañçıq onı öldürdim. Qaşqırlar, buña ne dersiñiz? Ne bar mında, çapqalap yürsin işte. O er bir küneşten küyip öler. Ya da o qış yağmurlarından ölecek. Bagira, ya oğuz ne yerde eken? Anda, çayırda. Men de bir köznen qayda ketkenlerini barıp baqayımçı. Maugli süremizde qalsın. Sen de oña terbiye ber. Ayda, menden ep bir qaçamazsıñ! Irılda ber, ırılda! Kelir zaman, o seni daa mıyıqlarıñdan tartıp yürecek. Ya da men insanlarnı güzel tanımayım. Bu, Maugli aqqında birinci ikâye edi.